6 январь нӕ адӕмы историмӕ бацыд куыд тугӕйдзаг Цыппурс. Ацы бон Гуырдзыстоны уӕды къухдариуӕгадӕн сӕ сусӕг фӕндтӕ раргом сты. 6 январӕй 7 январмӕ Гуырдзыстоны милици, стӕй сӕ ахӕстӕттӕй цы лӕгмартӕ ӕмӕ наркоманты рауагътой, уыдон ӕрбатыдтой нӕ республикӕмӕ. Сӕ нымӕц уыд 3000-ӕй фылдӕр. Семӕ уыд бирӕ техникӕ, ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ахуыр куыйтӕ. Уыдон бацахстой Цхинвалы сӕйраг уынгтӕ, адӕмӕн кодтой фыдмитӕ, нӕ ауӕрстой никӕуыл. 7 январы ӕмбисбон райдыдтой ӕхсын. Фӕмард иу адӕймаг, цалдӕртӕ уӕззау цӕфтӕ фесты. Фыццаг чи фӕмард, уый уыд Коцты Гриша, 32 аздзыд ӕвзонг лӕппу. Уый йӕ буарӕй бамбӕхста чысыл сабиты, цӕмӕй нӕмыгуарды бын ма бахауой. 1909 азы ноябры мӕйӕ 1992 азы июлы мӕймӕ ирон адӕмӕй тухитӕ ӕмӕ фыдмиты фӕстиуӕгӕн гуырдзиӕгты къухӕй фӕмард бирӕ адӕм. 300 фылдӕр та ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты. 40 000 адӕймаджы фӕлыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕм. 100 ирон хъӕуы та фӕнык фестын кодтой. Гъе ахӕм туджы зӕйтӕ ныл рауагътой нӕ фыдбойнаг сыхӕгтӕ. Рӕстӕг цыд, адӕм бӕллыдысты ӕрмӕстдӕр сабырадмӕ, фӕлӕ Гуырдзыстонмӕ ӕндӕр нывӕзтытӕ уыд. Радон хатт судзгӕ цалх ратылдтой нӕ хӕстӕфхӕрд Ирыстоныл 2000 азы 8 августы. Куы ӕрымысӕм, цы ӕхст кодтой Цхинвал ӕмӕ нӕ хъӕутӕ, уӕд ӕрцӕуӕм хъуыдымӕ. Уыдонӕн сӕ фӕнд уыд хуссарирыстойнаг адӕмы скуынӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ зӕххытӕ бацахсын. Фондз боны дӕргъы иу уысм дӕр ӕхст не рлӕууыд, ӕмӕ уӕд Уӕрӕсе йе мбӕстӕгты цард бахъахъхъӕныны нысанӕн райдыдта сӕрмагонд хӕстон операци «Принуждение агрессора к миру». Цыппурс кӕд бӕрӕгбон у, уӕддӕр нӕ адӕмы зӕрдӕты ӕнустӕм баззад тугӕйдзаг цыппурсӕй. Фӕлӕ цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Кӕд нӕ бирӕтӕ диныл хӕст не сты, уӕддӕр мах ирӕттӕ иунӕг Хуыцаумӕ кувӕг ӕмӕ Хуыцауӕн табугӕнӕг адӕм стӕм. Ӕмӕ нӕ уырны, кӕддӕр Гуырдзыстон дзуапп кӕй ратдзӕн, цы фыдӕбӕттӕ нын бавзарын кодта, уыдон тыххӕй, куыд дунеон закъӕтты раз, афтӕ Хуыцауы раз дӕр. Джиоты Оксана Цхуырбаты Вера, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».